Halo, halo. Halo. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita. Atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Haji Yani meminta cerita yang berjudul Menuntut Ahli Waris. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinarjang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Aduh, gua mau ke bawah-bawah sama kerek. Gampang terus. Jangan gua mau kagak mau ditarik kali sama kerek. Gua keluar ditarik, untung gua kagak ikut nyangsang lu. Gampang terus. Sampai kaget gua. Kemarin si Uta, ini gua penjaga. Gara-gara kerek dulu. Iya. Arjun sebutannya. Preman simpang 4. Nih orang. Gua diambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Lah gua jagoan. Mau gua gede ambek mau apa juga suka-suka gua. Emang nih dia ngomong nih. Siapa yang ngomong emang? Nih. Lu yang ngomong. Si Asman nih. Si Asman. Ngupil lagi lu. Mendadak. Ngapain lu ngomong-ngomong segala lu? Jago. Gua jagoan. Jangan macem-macem sama gua lu. Emang. Pakai melototin gua dari dalam sampai gua keluar lu. Platat, plotot aja. Waduh. Nih, wah, ledek. Emosi dah. Waduh. Dibacok juga. Wah. Barangnya gede begitu mau kasih ke gua lu. Oh ini salah itu. Bahaya itu. Ah? Bahaya itu. Bahaya? Waduh, hampir aja gua mati. Kenapa emang begitu? Ah? Kenapa emang? Golok gua begini juga bukan sembarang golok kok. Iya. Lah golok gua punya nama. Oh, punya nama ya? Atuh nggak bisa sembarangan main dipasukin dia mah, Dok. Oh, mesti disebut dulu namanya. Udah disebut baru mau masuk. Emang siapa? Namanya? Iya. Ini golok gua kasih nama si Jablay. Waduh. Jablay, Dok. Kalau disebut baru mau masuk. Gua sebut sama gua nih. Coba. Jablay, masuk ya. Waduh, iya, waduh. Awan, Dok. Samperin dulu, Dok. Gara-gara si Jablay. Benar. Kawan. Nyampe di mana gua tadi? Si Jablay. Si Jablay. Kawan lagi, Dok. Bang Usop. Samperin dulu, Dok. Samperin dah. Benar. Iya. Banyak kawan, banyak saudara, Dok. Benar. Dikit lagi tuan rumah bakal nganterin ke gua, Dok. Nganterin duit. Bensin sama kereta. Pakai nanya. Gua lagi pusing kepala gua malam ini. Lah, jagoan pusing. Lah, jago juga bisa pusing. Pusingnya kayak bagaimana? Mikirin calon mertua gua, Dok. Emang punya calon mertua? Punya, gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa mah dagang bakso. Bukan. Iya. Buset, calon mertua gua bukan tukang bakso. Habis? Calon mertua gua tukangnya tukang lato-lato. Benar si Jablay itu. Si Jablay. Udah berhenti dia sekarang, PA. Calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin kayak bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi, punya mantu premuan. Moni. Cokek PA. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mokir pendapat selagu-lagu. Pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Kerobong lagi aja. Kerobong lagi aja. Libat kali ini. Liatin gua. Maceplek. Asli gegobrok preman pasar. Makan di pasar. Tidur di pasar. Di rumah PA. Pengen tahu gua di pasar kalau gua disampakin sama tomat busuk. Ngeliatin gua loh. Nih, emang nih, waduh, dari tadi nih. Sentimen lu sama gua. Ngadepnya ke samping sono. Ini siapa nih tukang kesetnya? Jangan suka diomelin dia mah. Ngeliatin gua mata pulak prolok pulak prolok. Siapa yang kekedik baal di bool ini? Orang lagi di luar kekedik bool aja. Mending boolnya bagus. Senggenep dong. Malah dibuka sama dia. Ayo. Wah, PA dah. Ini gue yang PA apa gue yang geblek nih? Kenapa gue ngeliatin dia, Dok? Yang namanya Maceplek udah pasti. Siapa yang kenal Maceplek? Preman Simpang Ampat. Boleh dikatakan. Apa ini? Gue dulu baru nyampe dikatakan. Katakanlah padaku, siapa dia? Kau nyaho orangnya. Oke, gua tetep layar lu. Ngaprak mulu nih kalau di TikTok nih. Room dari Malaysia ini dipasukin kayak ngerti aja ngomongnya. Waduh, bener. Bener. Waduh, cepet. Waduh, kapan lagi? Bener. Bener. Gue preman. Gue jagoan jawara, masa gue goyang sama gue artis. Gue kemplang lu. Diseksa keponakan, diunjukin cepen dan dikasih 11.000. Beli paketan nombok buat 3.000 yang 12.000 PA. Makasih. Ucapin dok. Iya benar. Rezeki kecil besarnya pemberian teman kita nikmatin. Nah. Harus bersyukur. Iya benar. Lah ini gue dikasih tolak angin. Tolak angin, menjaga angin. Angin bisa ditolak sama ini. Awas, nggak bisa, awas. Mana? Tolak angin. Bukan. Apa-apa, jari tolak angin, tolak angin. Kantongin terus 11.000 juga. Belum. Nah ini Bang Suup, Usup, PKLB. Bang Usup maksudnya penting. Apa? Ngasih mah hormat nih katanya buat yayasan. Lo kan kumis gua kayak peteng, gua ngambil yayasan. Geblak. Bukannya gua yang ngambil yayasan, gua mah cuma tanda tangan doang. Yang sekolah bini gua. Tahu bini gua mau PA, cucu udah beroyotan masih sekolah aja. Bukunya kecil pian. Iya guru mah cakep-cakep. Bro, gua kalau katanya nggak takut ini, betoel dia. Sekolah bini gua temennya ada Posina, Posami, Poratna, Porati. Tuh yang ketolan Porati. Iya dok. Yang rada bengisan. Senin, Rebo, sampai ke Kemis ke Jumat, Jumat diambil. Lah iya, tuh Porati. Lah nyampernya getol pian ke bini gua. Kan bini gua namanya Posia. Bukan. Posia, Posia. Ye, siapa itu? Nyaut-nyaut aja yang di belakang. Posia, Posia, ayo kita sekolah. Lah gua bingung. Nah, ini PA kali. Atau gua cucu udah beroyotan sekolah lagi kecil ngapain nggak mau sekolah? Gua intip buset dok, sekolahnya pada ngegelar tikar tuh di teras. Berjanji dok sekolahnya. Atau gua sekolah kentut berjanji. Janji apa? Berjanji dok. Dia Bagaimana? bilang katanya tuh kata gurunya, Bu Siah bisa mengucapkan berjanji, kata bini gua. Bisa bu. Saya berjanji, kata bini gua. Iya. Apabila Saya tidak bisa melunasi hutang saya dengan ibu. Barang saya tarik gua lompat. Waduh, kaget. Gua kaget. Gua lagi hampir merem-merem potok di belakang. Iya. Mata gua ngantuk pulang main, gua lompat begitu barang bini gua mau ditarik. Ya, apa-apaan bu, barang bini saya mau ditarik. Nggak tahu, itu jangan diomong dulu. Kalau misal kata ibu narik barang bini saya, bu, barang bini saya nggak ditarik, gua udah melar. Gua bilang begitu, melar dok. Melar. Melar nggak ditarik ya dok. Lo be. Udah pegel aja gua mampu ranti. Sekolahnya kebluk. Giliran setoran enggak, ya kagak cair-cair bini gua. Atau habis yang satunya nunggal ditalangin mulu kan PA. Iya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi pekerjaannya. Kembali kepada inti benang merahnya. Ini hari Mat Ceplek memang preman di simpang empat perapatan. Tapi itu dulu dok, sekarang gue tinggal lakuin salaran doang. Tapi saat ini salaran gue juga lagi bingung. Pedagang lagi pada pailit dok. Di pasar pada kebanjiran. Wah. Itu yang mentak gue bingung. Saudara sini Bang Dakar yang tua. Sebenarnya mah dok keturunan orang kaya itu. Iya. Tapi ikut gabung sama gue di pasar. Iya ikut gaul sama gue. Iya. Ya, sebelum tengok Bang Dakar gimana kabarnya, tunggu. Kawan yang namanya si Arjun yang muda mau kir. Mendapat gedor bumi, lempar kepelan bagaimana. Cukup sekedar buka langkah. Nyari tunggu pada kawan. Si Arjun katanya mau sampai. Gimana kabarnya si Arjun? Sampai di rumah si Ceplek. Lek. Waduh. Woi. Ngebangunin temen. Siapa? Nggak bakal bangun ya. Waduh. Lek. Wah. Iya. Kata jago PA sama temen nyabutin golok. Masukin golok tuh PA. Woi, temen ngomong diam aja lo. Dia mau gua budak kali mah. Lebaran mah ikut, puasa kagak, tarawih kagak lo. Lebaran paling getah pagi-pagi. Woi, ya kata gua PA. Ngomong apa lo? Lo ngomong apa ke si siapa do namanya do tadi do? Asman. Si Asman. Bagus-bagus si Asman. Emang nama dia siapa? Tomat. Tamat PA. Dulu kalau mau ngomong nungguin gua lagi ngumpulin napas PA. Ngapain napas lu kumpulin PA? Ampek. Jagoan kalah sama ampek. Lah jagoan juga kalau ampek mau sama napasnya. Berarti kalau begitu tandanya lu 2 hari lagi. Sehat. Mati. Ayo. Lalu nyumpain gua mati, Jun. Bukannya nyumpain gua mah. Siap-siap, gua mah siap-siap. Lu ngomong tadi katanya puasa enggak, tarawih enggak, sholat id enggak, emang lu ngeliat gua? Lah gua ngeliat. Tarawih kagak pernah kelihatan. Gua tarawih ke musola. Musola mana lu? Atau musola yang deket rumah gua. Lalu tarawih aja pas kunut doang ngarepin ketupat. Ayo. Emang gua kagak tahu. Lu kondo, lu jempol aja. Lu kan gua tarawih kunut doang. Sholat id sekalinya sholat id, orang-orang lagi sholat lu ngitungin sendal lu. Mau ngapain mau ditolongin sendal sama lu? Jangan dikerengin, PA. Dikata gua kagak ngeliat kan. Lah lu apa? Sholat Jumat orang yang medok, wow, so alim, lah gua, so soleh. Sholat Jumat yang mau disolatin, sholat Jumat hari Kamis sudah nongkrong di masjid. Rajin itu. Rajin. Rajin kentut, PA itu namanya. Nah, siapa imamnya kalau hari Kamis dia datang sholat Jumat? Geblak! Tolong! Kau diomelin, merengut! Bininya mau sok dong, belajar nyanyi. Oh. Jadi artis. Bini gua. Bininya. Benar deh. Paling cakep, bibirnya retak. Emang lu kata bibir bini gua genteng? Buset dikata retak. Itu yang ngejogit kemari sebelah, ngejogit ke sini sebelah. Lalu assalamualaikum nyautin ini. Orang gila dari baru baik dari Grogol. Belajar nyanyi dok, orangnya mah dok. Sok rokean mulu bininya. Oh iya dia. Pengen jadi artis sinar terang kata gue pengen dibelagalin. Nyanyinya yang lagi lagu viral dok. Iya. Yang sebotol minuman. Oh, bagaimana tuh nyanyi? Nyanyi. Bener-bener dan minuman. Aku datang sebotol. Enak itu enak lagu. Bener-bener sebotol. Kan jadi beda lu sama yang pertama lu. Iya. Tadi kagak begitu lu nyanyi. Dia kata apa? Bener-bener sebotol. Di mari ada anak kecil. Ngomong harus sopan lu. Gua ngandein bini lu. Ngomong apa? Lah bini lu yang ngemenjrek, bini lu yang ngerumasa, udah bibirnya retak pengen jadi artis. Ya cita-cita orang kan biar. Cita-cita orang kan kalau orang sini mah cakep-cakep rata-rata bibirnya, kalau bini lu uing. Ngomongnya hilang. Bibirnya gandrungan kembali. Nyanyinya bagaimana? Udah. Si Dodo mah maunya aja. Bini begitu dipiara, setru. Wisit bego begitu juga. Kentut, wisit, bibirnya retak, wisit. Pengen jadi artis sinetron. Gua kali nabak mah jago. Lah biarin. Biarin apanya kalau gua jadi MC-nya gua tendang. Lah, hak siapa? Kentut. Udah begitu dong gua tanya. Pak, udah berapa punya anak sama Arjun? Dua. Dua. Apa itu orang gila? Dua kata dia. Terus? Yang satu umur berapa, Pok? Lulus sekolah kelas 6. Bener kan anak lo? Bener, baru kelas 6 baru. Mau lulus kan? Iya. Yang satu Hafian umur 1,5 tahun baru bisa ngentot. Woi. Ada juga ngesot bego. Bukannya apa itu tadi? Apa namanya tadi? Ngentot. Ngomong apa tadi? Ngentot. Jangan diomong ya. Kalau si Dodo nanya lagi jangan lu ladenin. Kalau nanyanya bener nggak apa-apa. Itu yang gemejrek, orang-orang bisa ngesot, cuma bisa ngentot. Lo bibirnya retak begitu ya bagaimana mau bisa ngomong bisa ngesot? Tuan rumah Pak Haji. Pak Haji gua tahu. Tadi Pak Haji udah ngomong sama gua. Pak Haji Janib. Iya. Terus katanya begini. Jun, si Ceple jangan suruh kemana-mana, ntar mau gua anterin sama gua. Mau dianterin sama mobil yang mewah? Bukan. Mobil apa, Jun? Make kurung batang lu. Najis. Enak tuh. Enak tuh gotong-gotong. Enak kentut. Anterin sama kurung batang yang di belakangnya berenam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gue yang digotong sama kurung batang, ntar lu yang dipendem. Gua sampai, Le. Lu nyampe? Iya. Dari tadi lu ngomong. Ini gue dari tadi udah ngomong, PA. Gara-gara syukur. Apa? Udah bini begitu. Besok lu jangan bawa ya. Ke rumah temen itu malu. Malu gua. Orang-orang bisa ngeset, bisa ngeset. Udah, PA. Nggak ada. Datangnya lo, beritain kepada gua. Beri apa? Beritain. Orangnya mah bahasa Indonesia. Diberitakan. Bukannya beritain. Tawa loh. Gua kan bahasa yang canggih. Ati yang bener aja, Ple, buset. Masa ngomong beritain? Ngomong apa tadi gua? Beritain. Nah, lu yang ngomong. Itu nggak pantas itu. Nggak pantas. Harusnya diberi tokai. Tambah parah itu PA. Ya, sekarang begini, Jun. Gua tanya. Gua ketawa beneran ini, bego. Kenapa lu? Bagaimana? Beritain. Beritain. Udah, gila sama temen lu. Kita kembali ke alur cerita. Iya. Benang merahnya kita intinya. Datang ke rumah tangga gua, ada tujuan apa? Ini begini, Le. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau minta pendapat sama lu. Pendapat apa? Ini kan lu tahu beberapa akhir ini kita lagi apa namanya dah? Pilit. Justru gua juga habis ngomong sama tetangga gua si Dodo. Ngomong Biasanya gua di pasar selalu menghasilkan duit. Iya. Tapi sekarang kan lu tahu sendiri. Benar. Hah? Berapa hari kita di pasar? Itu lu tahu. Hah? Pedagang pada sepi, pasar kebanjiran. Bagaimana kita mau dapet duit? Iya. Ini kan ngomong-ngomong kan yang namanya Bang Dakar makan udah pasti nungguin kita. Iya. Duit tagihan salaran. Iya. Padahal kan kita sama sekali kan nggak berhasil. Kan yang namanya pedagang belum dapat penglaris, kudu kita pintain kan nggak tega. Benar. Hah? Iya, kita manusia. Betul. Hah? Harus punya rasa kasihan. Walaupun kita tampang serem. Iya. Kumis kayak peteng. Benar. Harus kita punya rasa kasihan. Terus? Kan gua bilang, Jun, sebelum lu kenal sama dia, Bang Dakar, gua dulu saudaranya kaya. Di Serang. Saudaranya kaya? Iya, apa salahnya kalau misal kata dia ngangkat kita? Hah? Iya. Atau dia misal kata usahanya lega di Serang. Tuh, jual kita nih, usahain modalin dah, Bang. Maksud gua mah begitu, Jun. Coba lu ojok-ojokin itu, Gua Bang. udah nggak betah lagi jadi preman hidup. Udah kagak betah lagi. Sama gua juga sebenarnya. Lu juga sama? Iya. Ini sekarang begini, Jun. Iya. Siapa tahu kita datang ke rumah Bang Dakar kita bilang begitu. Siapa tahu dia nurut. Benar. Jangan lama rumah tangga. Oh, kita berangkat sekarang. Berangkat sekarang. Ayo dah. Jalan duluan. Baik, Nyai. Iring si Ardi berangkat ke rumah Bang Datar. Bagaimana kabar Bang Datar? Berangkat. Dakar anak wetan punya ilmunya biji pelengget. Kalau mabuk Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus ah. Gua bukan rakus, Dok. Yang namanya orang mabuk apa tegua kacar? Nah, itu. Yang namanya tempat blok, gua tarik itu kakinya, gua taunya nenek. Apa boleh buat gua terpaksa? Gua bukan orang belangsak sebenarnya, Dok. Iya. Terpaksa gua disakitin sama saudara sampai kayak begini gua. Gua punya anak buah dua. Gua mintain salaran, yang penting gua dapat duit. Hah? Iya benar. Saudara tinggal saudara, buat apa saudara kaya makan sendiri? Kata dia mah kayak banda, boleh-boleh dia mencari kali mah. Lah bapak dia bapak gua. Cara gua mau bagi-bagi, Dok. Kebangetan banget. Kemarin pergi haji, enggak gua nggak datang. Orang ngundangnya juga melalui tetangga. Bilangin ya masih Dakar, gua mau pergi haji. Bodoh amat, biar mati di Mekah. Sewot gua. Jagoan gua, saking sewotnya gua mau saudara. Udah kagak mau berbagi. Saudara tinggal saudara. Kan dia tahu sendiri sekering-keringnya jahe sama saudara. Dikerik masih wangi. Saya kalau sama harta mah lupa diri lupa daratan. Kata dia mah gua anak kecil kali. Kemarin gua masih digendong-gendong. Atau sekarang mah gua tahu sendiri kan. Keamanan pasar punya anak buah gua. Baik ini hari. Sebelum tunggu kabar, bedor bumi lebar kebaran bagaimana mestinya. Saya rasa cukup, tidak kurang suatu apa. Baik ini hari, tunggu pandekawan. Harus buru-buru, takut ntar dia keburu pergi gimana lo? Ya, gua sama tiang aja takut. Gua pengen benjol, kepala gua kepentok. Sampai nih. Itu udah sampai. Terus lu mau bagaimana? Kita assalamualaikum kan dia sedikit banyak kan jawara. Jawara. Kita bukan masalah dendam mukul dia, kita pengen tahu tes pendapatnya masih awas enggak kan begitu kan udah lama kita nggak ketemu. Berarti kita tes. Nah itu. Lu duluan. Lalu kita mualim Ustaz, kuluk salam bagus, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita kumis ke peteng lo kan. Pukul. Siapa duluan? Lu, Gua duluan. gua nungguin. Lu nungguin di situ. Nah, gua yang berani belakangan. Yang berani belakangan. Ya. Yang takut duluan. Duluan. Terbalik, bego. Udah sana lu. Gua nungguin. Lu tungguin. Udah lu ketok itu. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana Pak Haji? Jadi belum ngasih bayaran gua. Udah sana lu. Bang. Saya bang. Arjun. Ya. Emang lu kira gua Sintayong? Sini lo. Lu kayak orang gagu gua. Suaranya gua ikut-ikutan. Geblek. Begitu mundur. Lu liatin gua. Gak ada kemampuannya lu. Makan nasi jadi kentut lu. Ketan mah enak, kentutnya lu makan. Lihat deh. Begitu keluar, gua pukul. Lu tunggu. Gua PA lu tolol ini mah. Ini ada 12 panggung pada rontok paham gua. Rek. Sama siapa lu? Saya baru datang, Bang. Datang, bego. Hah? Datang. Gua ngomong apa? Siapa yang datang lah? Itu lu barusan ngomong. Si Acip lagi datang lah. Gua bangun-bangun. Iya. Keceplosan, Bang. Keceplosan lu. Iya, datang mah dari tadi, Bang. Iya. Di belakang saya tahanin aja. Udah lama lu gua tunggu-tunggu baru dateng. Iya. Abang tuh main ada di rumah, Bang. Ada gua nungguin lu. Biasanya kan abang keluar. Dan Saya, Bang. Satu pelan-pelan. Enggak tahu gua. Kelilipan lu. Hah? Dia kelilipan. Kayaknya kemasukan mobil tanah. Dalam matanya ditekap Ini dulu, sebelah. John, gue punya abang lebay. Lah, kalau misal kata pakai endrok, taruh di Tangerang. Hai, sini mampir, mari mas. Pelan amat. Enak itu kena opang. Padahal mah gua nggak apa-apa sih. Lu gak kenapa-napa? Ah, nggak kenapa-napa gua. Kalau begitu gua kagak dapet. Kepala gua pakai genteng jatuh. Emang itu tadi pala lu, Plek? Lah, abang emang nggak berasa, Bang? Kagak. Orang kalau sama anak gua jangan keras-keras. Oh, begitu ya. Sesewat apapun sama anak gua mah jangan keras nih, Ses. Contohnya nih. Oh. Saya paling kesel sama tukang kerobong. Iya. Paling nggak demen. Nih, saya andain misalkan. Masih tamat. Oh. Tuh, Plek, itu tuh, Jun. Kalau sama temen tuh, biarpun sesewat juga pelan-pelan. Bagaimana? Hah? Iya. Plek. Tuh, iya. Waduh, iya benar juga. Itu apa dia? Itu kata dia. Tapi ada benernya juga kalau sama temen mah biarpun sekewatnya apa juga nggak usah keras-keras. Nggak usah keras-keras. Ya gua kan kagak tahu yang namanya gua. Iya. Iya, sewot. Yes. Oh, iya. Sama Bener teman. juga, bener, Plek. Gua kan kagak tahu, Plek. Waduh, iya. Bisa Bener. Iya. Heeh, tuh. Kencengan dia. Besok mau gua jangan jadi beginian. Gua mau jadi orang kaya gua. Parahan ini, parahan lu sial. Ilok. Apa pelan, Jun? Lu orang kalau jadi jago diseksa. Mana palanya udah botak. Lek, udah. Satu-satu. Lu mau orang dendaman lu mah sama gua. Ini begini, Bang. Lu kan kagak makan di rumah gua. Iya, maaf juga. Saya juga kalau misal kata kurang senonoh di depan abang. Kurang apa? Kurang senonoh. Ntar lagi salah nyebut lagi. Udahan gua tai, berita tai. Kurang senonoh maksudnya kurang sopan. Oh. Kalau orang kampung saya begitu. Iya. Lu harus senonoh sama gua. Ya, saya juga bingung tadinya dia belum tahu. Lah, senonoh apa kata gua? Rupanya kurang sopan. Lu kurang apa lu ngomong? Udah bahasa saya itu mah jangan dicari tahu. Gua baru bahasa sedih. Lah, abang nangis, Bang. Kebiasaan sial. Ngomong bahasa sedih. Udah begini, Bang. Datangnya saya sama si Arjun. Kan abang tahu sendiri. Iya. Abang nunggu di rumah, saya ke pasar. Iya betul. Hah? Apa yang diperintah sama abang, saya menagih apa salaran, tetap saya jalan. Mana duitnya sekarang? Tunggu dulu, abang jangan langsung minta duit. Dengerin dulu cerita saya. Iya, kan cerita Bener lu nggak, udah Jun? bener. Nah, abang perintahkan saya nagih di pasar salaran, udah saya jalanin berdua sama Arjun. Berhasil. Tunggu, tapi bang, saat ini nih bang, kan tahu sendiri hujan lebat. Oh, sekali. berarti dapat. Kentut, dengerin PA. Itu bang, pailit pedagang. Oh, namanya si Pailit. Kagak nyambung nih anak satu nih. Coba Jun, lu Jun. Bang. Ah. Ini begini bang. Iya. Dengerin saya ngomong. Iya. Nggak dengerin saya tabokin abang. Iya. Musuh. Itu bang. Jadi kan pasar banjir nih. Pasar banjir. Pedagang juga kadang pada sepi. Kagak pada sepi. Ilokan yang namanya pasar sepi, bang. Pedagang nggak ada pembelinya sebupit dari salah. Iya, jadi kagak mentega. Lah, tega, mending blue band sekalian. Itu yang istilah kata Kagak tega. kagak tega. Kita kan manusia. Betul, Sama. betul. Walaupun tampang kita serem, nggak mungkin kita pinta, kita peres tuh tukang dagang. Jadi lu nggak dapet Saya duit. nggak dapet duit bang, nggak hasil. Wah, astaga, kebina-bina amat lu. Nah, makanya saya laporan sama abang. Iya. Bukan begitu, Jom. Ini begini, Pak Jun. Coba dah. Perkara uang minta di pasar, Nah. yang namanya dikasih kita ambil, kagak dikasih kita enakan paksa. Itu bang, sebenarnya saya juga udah nggak betah yang namanya kerja di pasar nagihin sawaran udah nggak mau. Yang Ini sebenarnya mah begini, gue sebenarnya punya unek-unek sebenarnya. Coba keluarin nggak Lu kan tahu sendiri kan? Ya, gue punya saudara kaya. Nah, mulai kebongkar. Bukan masalah kebongkar, gue saking sakit hatinya sama saudara. Terus bang ceritain. Hah? Yang namanya saudara kaya kan bukan hasil punya dia sendiri. Itu bener. Hasil pembagian orang tua. Cuma berhubung karena dia yang nempatin, gua pinta apa dia bilang. Terus? Lah, lu ngerawatin kagak apa kagak bayar pajak kagak sih minta duit sama gua, kata dia begitu. Kata abangnya, abang Kata abang Haji, Bang Haji gila. Sekarang mau jadi haji. Iya saya tahu di sana. Kemarin pergi haji, gua kagak datang. Lah abang jodar amat. Bukan masalah gua jodar, yang namanya sama saudara seharusnya dia bilang. Jelek bagusnya anjing babi lu datang ke rumah gua, besok gua mau pergi haji. Ya tapi kan itu untuk pribadi abang. Tapi kan kata orang lain di Sidakar saudaranya jodar amat orang pergi haji jadi haji. Itu kan orang lain bijaksana, tapi kalau gua kan lain lagi. Ya, kembalinya itu mau urusan abang dah. Lah iya. Nah sekarang begini bang, kalau misal kata abangnya haji itu seraka sama abang, kan yang namanya bang haji orang tuanya kan orang tua abang juga. Iya, ini mah hampura, bukannya saya misal kata ngini-ngini ngebakar-bakar hati abang. Nah ini lu benar pembicaraannya. Nah. Seharusnya dia mengerti. Itu kan harta masih kongsi bang. Apapun lu bagi tuh bagiannya anak-anaknya. Itu. Seharusnya kayak gitu. Nah sekarang nggak usah lama di rumah tangga Ini gua. begini bang. Ah. Yang namanya saya mah kawan abang, taruh Iya. anak gua lah. Iya betul. Saya mengikutin abang. Ah, ah. Ya tagilah harta abang, hak abang. Harta masih Iya. kongsi, prait bang. Saudara abang berapa? Pecah sama, jangan seraka sama bang. Justru itu. Setiap, Bener nggak Jun? Setiap Iya. gua tagih apa dia bilang? Lu bayar pajak kagak? Apa kagak? Kata Kata dia. abang Haji. Kata abang Haji, datang-datang kemari minta. Yang namanya orang mah kudu kerja kalau pengen usaha. Dia bilang begitu. Ini mah coba aja abang ke sono lagi, saya di belakang ngikutin. Coba Nah. saya mau ikut campur. Ini mah urusan pribadi abang sama saudara. Iya. Sama di belakang. Yang namanya sama teman mah kita saling tukar pikiran, Itu tukar pendapat. maksudnya. Pendapat lu bagus juga menurut gua. Ya, kalau Sekarang nggak usah lama di rumah tangga gua. Mendingan kita ke rumah Bang Haji. berangkat. Kita berangkat. Nah, Jun, Nah. ini kalau hasil ukurannya kita udah ngereman lagi. Udah pasti abang Dakar ngemodalin kita. Pokoknya kalau umpamanya gua berhasil sama abang gua dikasih, gua kasih motor lu satu Tuh harapan kita Jun. Pas ini Gua dugaan. kasih motor yang pantatnya nemprak. Motor apa Jun yang pantatnya nemprak? Motornya. Iya. Iya, itu dia motor itu tuh yang pantatnya. Iya, ini mas sekali lagi bang. Ah. Saya antar abang ke rumah saudara abang. Iya. Bang Haji Kilap. Cuman saya mah adanya di belakang. Ini urusan pribadi abang. Antaranya sama saudara. Abang ngutagi juga udah hak abang gitu. Tenang aja, Pe. Makanya istilah kata gua ajak lu harus bela pati sama gua. Betul. Meskipun gua ke rumah saudara gua, lu dampingi gua, jelek bagusnya juga kalau ada temen mendingan aja. Kapan waktu kita berangkat? Ini hari besok gua pulang. Jangan lama. Ayo. Ayo, Jun. Berangkat. Iring punya kau. Thank